Bi tơdah ƀing ta ƀu thâo ngă ôh, ƀing ta ƀu rnoom ôh, ƀing ta ƀu mâo tơlơi khăp ôh, ƀing ta ƀu mâo sa pran jua ôh, ƀing ta ƀu đóng góp ôh, hbĭl ih srăng dưi? Hbĭl? Klei anăn kâo hiăp aguah anei. Kâo kiăng mâo klei ptă tăn kơ rĭm čô ƀing ta. Brei ƀing ta thâo hluh kơ bruă xã hội. Brei ƀing ta thâo hluh kơ bruă cộng đồng. Brei ƀing ta thâo hluh kơ hdră chính trị. Amâo djŏ lui ôh. Klei ta hiăp, klei ih hiăp, klei kâo hiăp mmuñ. Kâo bi hmô snei. Mi srăng trŭn nao ti ala čar drei hruê anei. Ih thâo sĭt mă klei anăn? Drei amâo thâo sĭt. Klei arăng hiăp hruê anei tui anei. Hruê giê phara. Kâo bi hmô Trump hŏng Irak. Năng ta lăng anăn, Mi, Trump blah yơh. Weh, Trump blah yơh, mĭn dah. Ba nao ling, ba nao kahan, ba nao tâo, ba nao tơ anei. Ƀâo weh leh. Ƀiădah si ngă, blah leh mơ̆t ka. Ka. Kyuanăn ta ƀu thâo đoán leh hlâo. Tui hlue klei truh anăn. Sĭt ta lăng Irak anei, Iran anei, ñu pdjiê găp ñu lu, djai ƀuôn sang lu, peh kơ dŭm êtuh dŭm rơbâo. Năng ta kmĭn, ta blah yơh. Ƀiădah, arăng ka blah mơh. Arăng răng kơ dŏ anei, arăng răng kơ dŏ dih. Kyuadah lăn čar ƀu djŏ sa boh lăn čar ta. Mi ăt djiê răng mơh kơ Trung Quốc. Mi ăt djiê răng mơh kơ Nga. Mi lač kơ Nga, kơ Trung Quốc, đăm diih involve ôh bruă Iran. Lui hmei giải quyết tự hŏng Iran. Leh kơ giải quyết Iran, hmei srăng hiăp klei hŏng ih. Ih ƀuh mơ̆n. Kyuanăn yơh lăn ala anei, klei knhâo hrăp lăn ala, amâo djŏ tui hŏng klei kmĭn ƀing ta ƀuh ôh. Ñu phara. Leh anăn Aê Diê gai klei kmĭn ƀing ta. Phung khua, phung tŭng, phung ta, Aê Diê gai. Kyua snăn bi bang ƀing ta ngă video, ngă YouTube, ta ƀuh lăn anei, ta ƀuh lăn dih, bình luận lăn anei, bình luận lŭm ta bruă. Tơ ta nao, nao ñă ta bình luận mơh. Kâo čŏng tlao dơ̆ng, yơh nao ta. Tơ ta nao, drei lĕ nao. Ta bình luận mơh. Ih ƀuh yơh. Anăm blŭ ôh klei anăn. Brei ta hiăp. Ta kăp lăng. Amâo mâo lui ôh Mi trŭn nao ti Việt Nam. Amâo djŏ ñu ti duah ih, ti duah kâo ôh. Ƀuôn sang arăng pô. Arăng ka ti duah mơh, đa dôk sang krư̆, đa dôk. Ƀai hĭn ta. Mnuih ƀu mâo kilo ôh, ta đuĕ. Ta đuĕ čar Kôrô, ta đuĕ čar Thái, hmei truh čar Mi, ka mâo kilo ôh. Ƀiădah ta blŭ anei anăn prŏng đei. Anăn brei drei juă ga ƀiă. Kăn lĕ ƀu dưi hiăp dưi. Brei ƀing ta djă wai lăng deh arăng, huĭ deh arăng. Juă brei, dru ga, anăn arăng pia sa čô mnuih thâo răng. Bruă ƀing ta ngă msĕ mơh. Yơh ta tơ kơ hưn nao glôl, glôl, glông, glông. Ană plei ta ƀing ñu knhâo. Ană plei ƀing ta ñu rơgơi. Ƀing ñu ƀu tui ta tă tăn ôh. Ƀing ñu ƀu hmư̆ ta tă tăn ôh. Klei anăn kâo mâo klei ptă tăn kơ bi bang ană čư̆ čan ƀing ta aguah anei. Anei anih pđông hiăp, klei hiăp ană čư̆ čan ƀing ta pô. Ƀu mâo hiăp tơlơi Yuăn, ƀu mâo hiăp tơlơi Mi ôh, tơlơi ta pô. Leh ruê̆ tinei ƀing ta či mâo pô hiăp klei Mi. Klei Yuăn ƀu djŏ ta ƀu kiăng ôh, ta ƀu dưi hiăp ôh. Dơ̆ng ta dưi hiăp klei Mi. Tơdah Yuăn ñu săng, ñu săng, ñu ƀu săng, tui ƀing ñu. Ƀu djŏ ƀing ñu ôh mkra kđi čar ta. Ƀu djŏ ƀing ñu ôh dăp dăng brei kơ ƀing ta. Ta pô, kơ hŏng abih bang knŭk djuai ta pô, hŏng abih bang pran jua ƀing ta pô ngă bruă kơ djuê ana ta pô. Ta pơhiăp klei Mi, čiăng Mi hmư̆, Mi dưi djru. Yuăn amâo dưi djru ih ôh. Ang leh Yuăn djru ih, ñu lŏ tŭ juă ih dơ̆ng. Klei anăn yơh, klei kâo mtă mtăn aguah anei. Brei abih bang ƀing ta ngă bruă kơ lăn čar wăt kơ bruă sang Aê Diê. Brei ƀing ta mâo klei khăp. Leh anăn brei ƀing ta sa pran jua. Anăn kơ ih srăng ƀuh yơh boh bnga, leh anăn klei tŭ dưn ñu. Msĕ si ih pla ana kyâo mboh. Phŭn ih pla ñu amâo ƀuh boh ôh. Knŏng gơ̆ gơ̆ng phŭn đĕč. Leh ñu hdĭp phŭn ñu, ñu mâo hla, ñu mâo mnga, ñu mâo boh. Leh ih dơ̆ng pĕ ƀơ̆ng yơh. Bruă drei ngă anei msĕ mơh. Kâo hmư̆ video lui phung ƀă Thái hiăp. Ñăk mơh klŏk, ñăk mơh. Hruê anei yơh, bruă khua anei, bruă khua anei, bruă khua dih. Ƀu djŏ bruă ta tông čing ôh hruê anei. Kăn djŏ bruă ta tông gơ̆r leh. Bruă hruê anei, kyua ih jing roh hŏng cộng sản, hŏng Yuăn. Yuăn lu ƀơ anei. Prăk arăng lu ti anei. Bruă arăng ngă hruê anei hŏng prăk, hŏng mah. Kyua anei djuê yang ƀing ta ƀu mâo sa mta mnơ̆ng ôh, knŏng dua kan kô̆ anei. Ƀơ si kan dua nah kan kô̆ mâo mnơ̆ng. Hiam ih hiăp arăng thâo hmư̆. Hiam ih lĕ arăng thâo tui. Ih hiăp ha prăk, ih hiăp leh ha mah, anăn kơ arăng hmư̆ ta. Kyua pui êa săng drei kăn mâo leh. Kĭt arăng hung hăng nao djru ih lih puih leh. Tơdah drei thâo ngă, tơ ƀing ta mâo klei rgei, klei knhâo, klei đóng góp, klei bi mguôp jing sa, sĭt anăn arăng đru mơ̆n. Bi ƀing ta ƀu mâo ôh klei khăp. Ƀing ta ƀu mâo ôh klei bi mguôp. Hiam klei khăp anăn dưi mâo kơ ta leh. Klei hiăp ôh čiăng klei khăp. Kâo hiăp ôh čiăng klei khăp. Ƀiădah pran jua ƀing ta khăng. Msĕ si Khua Yang Yêsu ñu lač. Bi ba ta, ơ Khua Yang, ơ Khua Yang, ƀiădah hlăm pran jua ta dih sat so, phung Satan. Hiam ta dưi thâo mâo lăn čar. Klei ta đăo kar kaĭ mơ̆n. Ơ sang adei hmei lah, ơ sang adei hmei lah. Klei đăo anăn ta đăo đăo. Anei kâo dlăng brei kơ bi sbak ta hlăm 2 Kôrantô kdrêč 5 êlan 1. Kyuadah jih jang drei srăng dôk ti anăp sưng phat kđi Yang Krist. Kâo blŭ hlăm klei đăo anei. Ih lač, ơ sang adei hmei lah, ơ sang adei kâo lah, ơ sang adei kâo lah. Anei yơh. Klei Aê Diê blŭ. Kâo lŏ đŏk dơ̆ng. 2 Kôrantô, kdrêč 5 êlan 10 pap ñu. Kdrêč 5 êlan 10, kyuadah jih jang drei srăng dôk ti anăp sưng phat kđi Yang Krist. Čiăng kơ grăp čô dưi mă tŭ tui si ñu ngă leh klei jăk amâodah klei jhat. Êjai ñu dôk hdĭp hlăm asei mlei anei. Êjai drei dôk hdĭp hlăm asei mlei anei. Anei lĕ kâo hiăp kơ bruă klei đăo. Ih lač, ơ, kâo hmei sang adei hmei đăo kơ Aê Diê lah. Kâo lač, ơ, sang adei hmei đăo kơ Aê Diê lah. Kyua snăn yơh, sang Aê Diê djuê ana drei hruê anei, si ngă dŭm boh ti Tui si ih thâo. Kâo đăo čiăng mâo 30 boh leh. Mnông dua Mnông. Êđê dua Êđê, Jrai dua Jrai, Kho dua Kho, Bahnar dua Kho. Ti klei khăp ih? Tơdah drei lač drei khăp, ti klei khăp drei? Kyua snăn yơh, hlăm hră Rôm kdrêč 14 êlan 12 ñu čih mơh snei. Snăn grăp čô drei srăng hưn bruă ñu ngă tui ti anăp Aê Diê. Mông anăn, mông anei, ih lač ih, kâo lač kâo djŏ mơh. Ƀiădah hruê anăn, mông anăn, kơ grăp čô drei, drei hưn drei pô, klei drei ngă, tui si klei Aê Diê čih snei. Kyua snăn yơh jih jang anak čô Aê Diê, phung sang Aê Diê, jih jang phung drei bi đru đăo. Tơdah drei mâo klei khăp msĕ si Khua Yang Yêsu ñu mâo anei, drei amâo bi ktlah hdơ̆ng drei ôh. Drei amâo mâo sang Aê Diê dua tlâo ôh. Drei amâo mâo sang Aê Diê 10 ôh. Ƀiădah anei dua boh sang, sang Aê Diê mơh. Klei anei kâo blŭ kâo čiăng kơ jih jang djuê ana drei brei drei sa klei bi mguôp. Leh anăn ngă bruă. Sang Aê Diê, brei drei bi mguôp hdơ̆ng sang Aê Diê. Bruă kđi čar, brei drei bi mguôp hdơ̆ng kđi čar.